Mākou te whakalofa koi, I le paia maualunga, kako makagaluega. Yo makulanga whalupe. Ai whapiko au ngafa sa mākou whakalofa. I ngai o kako ka ngā, o ki ngā mākua. E tiko I kongu I aile whamoimoe o ringi asu. I rā kongoro rā kōpōpōre whala, o whiaura reira. A wāle muia o rā whaiwa, o rā whai ngā ruenga rea kua. Ai maise o le mamanu makanga ruenga. I le aso ma le aso. Mālo le soifu muia. Mākou ke whakalofa koi. Whapikoa I ka ngā kako makanga ruenga. E pakimo iai le whamoemoe o reifo yasu. Whai kāo kou whaiwa o kongo kai kai, o kongo kako wainga. Ai a ko kongo te au ma ngā rewa re. Mālo le kora muia. Whai kaua koi, iai nisi o kako ngā whuka. Ma mori mawinga le whamoemoe. O le sosaieke te sosai. O le paia lana lea. Awa aina mo rākou kama, o kama whai mo rākou aina. E usonga ku moa kula I kuau nā rākou. Aina le kai mo le vāo whonga. Mākou whapea kuea, mālo le soifua, mālo le lami mo pai I ke vāo mo le asa. E aina mākou kankongunga, o Samoa, o le akuru e whaavae le auma I le kua. Ele ngaka e whawae na kua, a e so se mea whai o sāmo. E makua le kui le kua. Ka kou ke a maka I le kua, ka kou ke koe whai kukoi I le kua. Mangaku lor ke kai o sosaiete, ma le ofisa,
Mātou tamai e Orilani. E la ngona lava le mita whaia e o mātou loto i le tuasu. Mātou whaafitai le atua i la wafia o i le olo so mātou mālosi po so mātou kota. Ai ono no wafia o malo whanangana. Mātou whaafitai o whātau nuina le whamoe o le sosaieti. Le mo mātou māfuta fia ai. Le atua mo mātou whaafitai o la wafia. Māfuta mai o ngana le tuaso se vae o la wafia. Mātou whaururonu ai, te iai le rias, a fōi ai pēr le iga i la wafia o swapa, Iesu Kiristo mātou o mutao. Ore mo mātou kutai o koni. Amen. Ok, nau e whātau ina ki lau tāko kōna o rini. E tā ua i atinau i le mau le leo tai au. Le masina o whaatuina le atua soifua. E tā ua lai a te o le mau le leo tai au. E lei whaamtarana o kusparia. Ia o tō whaiatu i lumesi. O i opa, o le tuku ramai. O le pese whaafitai lea a tā vita i na ua. Au mai le ato la au, koe whaafoi mai le ato la au ma le atua e tutonu o Jerusalema. O na tusia lea tā vita o le pese. E whaafitai ai lea, ua whanui whaamitarana tutonu. Ia fia le rangi. Ia o li fōi le rangi. Ma ia o tō whai atu ese o i opa o le tuku napa ia. O i nei pei mo bali ai e tā vita. Le atau le atua. Kai whai tau i whai upa tōu suma le lua ma te upa tōu suma tōu. O i ua tu whakasi mai e tā vita o mea na whai ai le atua. O le rangi, ma le rangi, ma mea umarago iai. Peo iwa tu whatasi mai e tā vita. Mea na whoa e atua. Ina e toi whaafoi o le ina, ma le whawhetai e atua. Ta mea whai upe tōu sumato. Ia ara langa mai ke sami, ma mea uma o tū wai. Le gati whai mea o fia le rangi, e iai awa le rangi. O mea na whaia e atua. Ia o ori le rangi. O iei tangata na whaia e atua. E o tawa e sami whamai, ia ala ranga mai e sami ma mea uma o tū wai. Ia fia le lau e ele ma mea uma lama o ia. O mea uma lama le te tono o sami. Na whaia whapikoa e atua, ina ia vi ia le atua, ia vi piki e atua. O mea uma ma se o manga o mea una, o le pepos na whaia e le atua, ina ia vi piki mea uma le atua. Ma ia fia le lau e ele ma mea uma o mea. Mea uma lau le na whaia le atua, ina ia vi piki le atua. Ma ala langa fia la au uma o me bau na tua. E whaia koe rata le vangi mo i tā vitai. Rau tā vitai ku whatasi uma le langi, o le langi, o le sami, mo mea uma langa o runga whongai e. Ina ia whaafoki le mi inga i le atua. Ina wha mai ako la au o te whaafoki mai ako la au le atua tono o i sakene. Ia na mafu o i kusi ta pese. E whaafitai ai, waku piki ai i le atua. Kame whaamitarana tuspani. Ia o te tawa. Ia o te tawa tu ese. O i opa tuku. Ka whina tātu tawa tu. I ese. E le ngata o tawa hina. O tawa hina.
Le atua I o tonu o le tātou tāpua inga ma tātou mā. Ei sa rasa mai tātou. Ia tāu atu I la rarolani. O ia o. O ia o le tupu. Se o toi pai ia ana nafi le fe au whapitoa ana nafi. Ono tango le tu whatasi fa mautua e se whamalo singa o le nei tu aso. Le aso nafi o le autu o le tātou sāpati o le fili nei. Quincelani e le na o ni upu lava e la unga ma whailo atu ia I tātou. Ua tātou iai I teimi whaingatā ma teimi muri o le soifuanga le nei. Whamele whamtalanga al tusio Iakob. E lena o na whaalongolongo. A ia tātou ana ia fionga le atu. Tātou iai le teimi tātou te fili ai. Mai o sua a whai aua ia tu ese o tau o tua. Lea na tāpua iai o tau mātua I le rai tu o le vaitafi. Ai a whaia le anga ia te o tau o na au auna I le atua. Fili le aso nei. A le tu maulau fili ngā mafuanga lea leina tātou whalotoloto lua, tātou te au auna whalotoloto lua I le atua. Ona ele I mautu lau filifilinga. E a oina mautu lau filifilinga. O afa fita uli, o afa ingata o le soifuanga le nei. E le malu e lue, e le fatawina o I se mea. Na tātou lo lotu mai lava, o tātou whalongo I upu matala I le ngaruenga le nei. E awane ia vea ma mea tātou te maa salo ai, pe tātou te whaloto lua ai. Ai se awha, met whamtalanga le tuspaia. O le tangata e maa salo, nei manatu lava o ia. Na te maua se mea tasi. Mai e pe o le pe au o sami voi lea e whelafo ina e pe au o le sami. O le tāu o le nā, o lou fili nei. Fili nei. Te whapea atu le atua wa uma taimi na o masalo mo whalotoloto lua ai. O le aso le nei, te au auna I ma le whamaoni ia te oe. Mai le whi au o le lau. O le tāu o lo fili yala o le atua. Fili yala o le atua. E le whaingo fie le tātou ngā ruenga, iei whawhi tāuli, iei whaingata. Use alanga iei taimi tātou te manatua I mea whaingo fie. Me le alu aiso tātou afu. E tāua le awawina o I tātou I mea whaingata. Ia tātou loa o na ola e whaalango I le atua. O le tāua le nāru whiau, o le fili nei. Aisea, ina ia vea oe matangata e tālai atu. Ia vea I tātou matangata e moli mau atu. O le atua, o ia o le tupu. Whawhena tātou moli mau. E le ngata o upu tātou te tau talai, ia vea tātou upu o se moli mau atu I tangata, ia ola I se anganga. O mea tātou te whaia, ia whaia mea uma e vi ia ai le atua. O le nei aso whapitoa. Ia, te manatua le whamtalanga la apostolo Paulo tusi mua ko nito e sulima whai upa tolu sumatasi. Pe tau te ai, pe tau te wheinu, po se tasi lava mea tau te whaia. Ia o tau whaia mea uma, ia vi ia ai le tupu o tupu. Pe siva ia vi ia ai le atua. Wa mea uma tātou te whaia le nei aso. Ia tātou whaia mea uma e vi ia ai le atua. Na tātou langi mele pese fo lea ia wha ne ino ia. Ia balaudia le sunga tātou te tai. Na te whaia se tātou talu. O ia maua luna mona whane ina.
tapaia retupu ia whanene eina atu ia lewi ina iaie Yesu matau ati lona alofa tau atu lona alofa watu ia lewi ina ia Yesu matau atu lona alofa silisi puno mai to wala o filtato talo lo matou tamai o ililane a o whaalongolongo ma whaafafonga le awhia i aua fionga pa ia ili le tai au e ioe mo matou a mene le atua e le ai lava se tasi atua ua na o la ua fio le tupu ao ao le langi ma le lalolangi ma lalo ifo le nei lalolangi whaafetai ua matou whaalongolongo i aua fionga le atua ua whaapenale le iaso fuafuanga ma whaatataunga o lau whiaunga le ngā ruenga i le nei weekend le atua e atangia mai ai lau fio o oe olo mātou atua olo mātou taitai e te whaatonu mai lau ngā ruenga i fuafuanga uma e te whaatonu mai lau e kāle e sia i mea e ta tau o na mātou whaia ma moli maui na ai olo so i fua oe olo mātou atua o le atua o le alofa fua ma alofa muti vale whaafetai lo wanga li lei whaafetai awa fionga ua avea lea malu i tau mo i mātou te fili nei mo la ua fio ina ia avea i mātou ta mā o lau whanau filia taulanga ola e pa ia ma e te malia ai a o tautua ma au auna i la ua fio le wha moe o le ne yaso taitai e la ua fio pe o ua fionga a nganga sae taitoluaina i mātou ina ia mātou la ngona le tāua o le ne yaso e le ngata e whātāua ina ai ngā luenga alofa ngā luenga le lei ale sosa i ete fesosoani ao nei o mātou mātua ua mātutua ua afu lo lātou tautua i lau o fio ma lau ngā luenga ia whātāua ina i tōtonu o le nei mata ngā luenga alofa lea tua teitai fuafuanga uma o le nei aso o lea ua mātou a mata mai a te oe ia whai wina lava i lau o fio iai lo wanga le lei mau whaamilianga ai mai se le komiti o le sosa iete whaafoefoeina o le ne yaso le atua ua whaatāwaina. O ni o mātou sise a lofa whaamangalo i mātou. Lau auna sa tūlai mo lau upu mo i mātou. Anga le lei ma whaafua. Loa le soifua i le tino sili le anganga. Ia e maise o le nei au. Fia whaamanuia na i a mātou uso a mālo ua fuafa i mai le so. Whaamanuia whaatasi i mātou uma. O la mātou tatalo lea tamai e tū maulava. Ia te oele vi inga nei maso uma. E ala Yesu i lo suafa ua mātou tatalo tuai. Amen. Ia, moli atu le nganga whaaftaitele, i le au sa le vi, ia e tuso le tātou sauni ngā lotu, ia maua tatala alo ia i fo i le tātou pol kalame ma le wha moe moe le nei asu, ia e tusa i o le tātou sauninga. Au le a tātou tala mea wha solo, i nei asu ma le tātou pol kalame le so saiete, ia alala mai pēa i au tau no whang, ia o le asu atu ia le au talavou, ia mai tātou so saiete te tasi, ia wā le wha ulaino le tātou au whainga luenga, ia ma le tātou au fia, ia e tūsai o le nei aso ma le tātou wha moe moe. Ia lo mai tau atu o sumai le whanitua o le tātou sunga le toina, whautua o au le tātou ngā luenga ia le sina,
ia whawhira i atu ma whaatalo whaatu le society ia ale mtanga luenga Queensland ma lori soifua. Ia mata mai lava i luma i lau whainga luenga i sunga di taitai ia le whaulaina. A uma ona whaula ia le whaifeau ia ona tūla i ange leo le whaletua ia mafusi lango le asao tama ia le whaifeau. Pa ai lau fusi le sa fusi mua mua ia fusi na manamia i le aso le nei. La manatu atua tina whamolmole langa o le aso whaine nei o le aso o tama ia e usita ia mai ia le polkalame le tātou society ia ia o whangasolo pere tātou polkalame ia whangasolo le nei aso whamolemole le awa ma le whaaloalo. Awa nei toi whaongaina mai le tūle i tātou whamolemole o lo iei le tātou au official society. Ai whaonga mai le tū whale lea le tūle whamolemole. Pe a whai e te fia su mai tū o le tātou tū noa ma le nganga whaaloalo. Au e te popole eo o tulawa le tātou ula o lo o tele manoa noa ia tātou ula lole ia walo tau pa ia ma lo tau mamalu le nei aso. Vai iska mara i oka mofo mai o ikola i oka me. O le aso foi nei e tau na nofo whātasi ia ia tamam tina. Te le foi a tai me whai e tātou me whai. Ia i nofo ese ar tamā, nofo ese ar tina. Ia o le aso nei e whāpitoa mo tamā. Ia tina. Ia e te tau na e nofo iau tafa o lautani. Ia malua to e tala tala noa. Ia e winga nei aso mo le whamoe moe. Ia mai se le amataino le lua maftanga. Ia le ua mai tau atu o le ua mai ale vaenga o le tātou polkalame. Ia pe un whai atu le taimi o sola. Ia o le a tātou whai me wha solo lava tu so le tātou polkalame. Ia wale so sa ie te whasoa soani le tātou mtanga luenga. No manatu lea ia o le a wala ulia ma le whaaloalo. Ia le sunga i le awao ia Johnny. Ia nante saunia si tātou tatalo. Ia wale tātou tau maftanga. Ia i le nei vaenga o le aso. Whamolemole. Whafteitele lava, leo sunga leo wao. Ia, mo le tātou polkalame e leise tātou laina. Mo loutou silafia e wala au atu ma le whaaloalo. I loutou mamalu leo whainga luenga. E mai se le tātou waofia o poto poto. Ia e te susu mai ai lumanei. Po ai lava le keona. Ia e te fia tau mawhai le lātou tau maftanga. Ia ma tau a au atuai.
ia lau tau mafutanga i nei vaenga o le aso ma lo mātua nganga whaaloalo. E susu whaatasi mai lava ia e whaamuamua mai ala o whaingaluenga whaamole whaasolo mai e iana o tātou tamā mātutua, tina mātutua, ia mai se sunga ia oao, ia ma lau tino mātutua, o le tātou mafutanga ma le tātou mtanga luenga, pea fo ia e whawhai mai, ia i lungo le tātou lau leo o mo le tāpena ina, a walo tau whonga tau mawha. Whamolmole ao whapeon whianga ia tātou ma le tau mawhtanga ia o whasauni mai e le tātou au whawhiawhia whamolmole ia i tatalaina fo ia le tātou whawhiawhia i le nei aso ia mai le tātou watunua New Zealand. He leo le taimi nei se ilonga e wala au atu ia whatoa amata lo le tātou siva ia e tā pena pena ia masau niuni whamolmole mo le se feina o le tātou taimi. Ia, e so o lava New Zealand ia ma le tātou atunu leo tonga whamole. Ma lo le lei, ha here mai ki ora, tamariki. Malo ka? Whamole le mamalu na i tātou tu a mātutua. Tātou mai e whamolmole susu mai loa leo alu whātas tātou le ngā whari tātou leina i e tuai le tātou polkalame o whea lava o le tiona ia ia o umana saunia ia Brand new Richard Parker, live and direct from Samoa. We don't tell you about these island girls, man. All around the world you've been, still the only king is that I love in the door, straight from the Polynesian islands. This is going out to you, beautiful. My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart, my Polynesian love. Oh, a pale Kiona, sungalo la lele, ole aromoni, ole o langane.
Le te le la masa no no pa mole mo ia ka to wa ia ka to le le pa mole. One day you le ia na. Le ia ka to ka me ia su mai e to wa to pa ka. To ia le mo mai to ma tua pa mole. Until the end of time. My ponies in your you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. C'est Maloliouz, c'est Ariel. Beautiful Polynesian queen, yeah, you shining. Trying to keep you by my side and keep you smiling. Trying to keep you up late nights, creeping them islands. Love the way you sway my way, mommy, you style. I'm breaking loose of all quality time. Can I get that? Sipping on the beach in Kauai. Is you with that? Obviously seen in your eyes. You think about me when you think about a man for your life. And I can be that for you. Yeah, I love passionately, I adore you. Keep you satisfied for real, I stay loyal. Never mind what anyone else say. It's you and I up in the air, give me the time of day. You down the ride with parked out front. Tell me what you waiting for. Come go with it, look so young, son of side more. My city, I ride for it, love to die for it. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. Timoteo Mali, Cato e Calicia, portanto le chiona malosi mai natan. Ya, por King Roy, ya su mai, mai tomado con tamatanga pa mole. Mai lama eu al tanto chalo pa. Brand new Richard Parker, live and direct from Samoa. Don't tell you about these island girls, man. All around the world we've been. Still the only thing is that I love and adore. Straight from the Polynesian islands. This is going out to you, beautiful. My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. Oh, a pale sung alone, Sai tanto musica. Ya au pete so sa sa tele. Ole o langani Walati o Solomona Nato ilalo ilelo fa Nai o momonga Ya ave apea Oi Mamore, mai mana mea ya, My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. tofu o taso male ko matanga. Ia ona. Mai lo leo tanto au fa fia. Ye talaina ia tanto fa fia ma ne yaso. Pay a fit to Walo fa mole mai. Tama funga ola au
by my side to keep you smiling. Trying to keep you up late nights, creeping the mileage. Love the way you sway my way, mommy. You style, I'm breaking loose, so all quality time. Can I get that? Sipping on the beach, you go out. Is you with that? Obviously seen in your eyes. You think about me when you think about a man for your life, and I could be that for you. Yeah, I love passionately, I adore you. Keep you satisfied for real, I stay loyal. Never mind what anyone else say. It's you and I up in the air, give me the time of day. You down the ride with a parked out front. Tell me what you waiting for. Come go with a new so young son of Cyborg. My city, I ride for. Your love is to die for. My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. You're love will always be mine. Till the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. Tātou wholoa, o ai au, fia sa, ia, mai se whoi se lua panga wā, ia la sao tamā, ia, mantina, ia, lea manore tātou wholoa. E mai alo tātou ia inu mai i wha mamole leo talabou lea. Ia, su mai lole tātou au whawhiwhia, mo mua le nei, vai mare aso. Mole tātou sumai e ngā tātou e alu lawa iluma tātou kalami. O tātou te tusu tātou kalami ki kasa. Mole lawa. Umalo tātou I so mai lor tātou whapipia ni sila. Ia o whakauni mai tātou whapipia mai tonga.
mele tāua i leo stai o tātou pokalami ma tātou taimi whamon ua fia mata tātou whawhiwhianga mua ia e ono whaiwhaianga mai lama o tātou whamon mole le kou. Fia mai le tato o tu poni sila a fai o sauni fa mole to tenho nei ere mai fiora pamariki itasi ai la si lo fa moe moe Sorry. Say
Sila. Te titi uma ki kou amanoa. Ia la whasauni me kere tātou ka whiwhia koi mai tonga. Kua mahea le tātou malo New Sila whapakoli. Lau, tuanane ia lau lau ngamenga ia mai se tōna e tātou tua mātua ia ta iei se mea mamia ia wāre tau tanga newa ni aso sa i nawa tau titi lau mātau numari tātou wāre au mai tātou au whapipia mai usila ia o lau tau sila lea ia i le whawhiawhianga mai New Sila ia o leo Maori. Tua ia le sino nei e reo awai mai le sima di taina e te loa teine e moni lawa lofa e te tali tonu e na yo mana onga e le ai ma se i se fanua ina te loa teine e moni lawa lofa e te tali tonu e na yo mana onga e le ai ma se i se whanua ina oe e tasi ae lasi e lo wha a moe moe New Sila Mo New Sila Pati mai
Ai ea uma na mea E te loa teine e moni lawa lofa E te tali tonu e na yo mana onga E le ai mo se whanua ina oe E tasi ai lausi o lo wha a moe moe Va ai se si pa o.
mai se pati la po na mo New Zealand. Samoa, pati mo New Zealand. Pati mali tātou au fia mo New Zealand. Ia, nau whātou whā mai, ia le tātou au malanga mai New Zealand. Malo New Zealand. Tonga, o le tau taimi lea, so o mai ia. Tonga, whamolmole, ia, so o mai ia tātou whawhiwhianga lea. Pai tātou lau lai luma whamolmole, I la tau lau ngā seina tātou mea tau mawha, wa ai mai lau anai tamama tina mātua ma le au whainga luenga whamolmole. A o alo ia I la tau ia I whawhiwhianga. Wa ai atua tau te I mai le whaiwhi au le asi meona I le wa ai mai le whaiwhi au. A lebi le wasi wātu I tau te I mai le whaiwhi au asi meona. I oi. Ia tonga ia o mai loa. Tu fatasi mai to au mo tonga la au nu fale mai Niwe fava mole pati motonga. Niwe. Ia wata unu mai le pasi. Ale koluse mumu I tono tatou ho le afia fine. Le au whainga luenga. Ia pati mai mo le koluse mumu. Oi, vai pra lá. Yeah.
o mo ina na kasi suma fa fa ia loa ia o fa ya tua a fio mai sa ma sa fa sima lo passa sera ai suma la fa fa ia sa fiti e o pati ia peia suma fa fa ele o mongia ele ngā ko mongia whare nā mai se foi o mongia e se foi whangai ki ki ia o ko kere no whare kua ia i vai vai a sorea ia whankara fio rea i sa au i whare mai se foi o kuitui o nā koe kere e tola kuitui o whikalaina ia whaka pumago lau pase se rea Sunga e whate nei ngā wele a iau, koe kingo wele, i ora tai kai o lea me te ki o mamalosi e singo, ia whingka le fio ia sāsa mua, mai ngai mua, ia, ai mai se foi o o, ia, malio. Ia, i kokongo o se ainga. E iei te pā, e iei fōi ki ngā. O ki uke o ki ngā e kokongo rei. O ia ngā ke waai e whāngau se kuo. Ai o ia fōi e se whau kua i kokongo rei. Inga ia mamuia whara. Mamuia foi e a mai lumo e ai. E mai kawa kune kei ngā rasu. O lea kako ke mafuka ma le whalekua i a le sima. O le whalekua o le sisoma i le koeinga whawhawakua. O le kako ngā nuenga au. Le sisoma i a sawainga o le whawhakoeinga te au. Ma tā nuenga le kua. Wa ia o lea o ana ia o ka. O le whekalai i a asiaka o le vai ki ma le vai malai. Susufo i a inga sa moe e o. Ai mai se ka pāu i a kau. Pāu i a pāu i a kau. O lo pasa se lea. Ia whakua mālo i a matangi. Tātou mafuka. Ia e le mamai taitai o susaiete, maisi o tātou susaiete ki tāngā rue. O e te nāmatua. Ia mālo mani mālo tātou ngā rue. Ia o lo pāse serea. Ia whalitua mālo lofu i a mata. Ia, o lau te tusi lea. I whalitua mana lo i a no wha. Ia, o lau te tusi lea. Ia, o leo tātou o mai le, tātou noftu mara. O sunga e ia wā o whapeona, a o tau ina wāre tua lan ngā hui. Ia leo kai pō, ia mate. E whātau iai, rana ona le sunga ia se mana. I pare, o nā kusia o tō wha. Ia e le whai o nā whākaroina. Ia e tōsa ietu ki so soana. O ia o lea, a wāle pio montia. O mai se foi o whare fia, o whare se la whai. Ia mautu ia keo sa noa. Au te kusi lea.
Ai mai se foi o mau pu o la fua. Ia manamali a Santiago. O lau ke kusi. Suba le ao. Kufi mana ia. Por tato pule ao. Ia kare fio ao lua fakiolofa. Su foi ia pule pule ao malikoa. Lau ke kusi lea. Ia ole suma i supule. Suma ia wao ia whasau i muere. Whainka, ka ia le lio le pū. Mai se foi. Ia lea ki po miu man whasau. Ia ma le ao i maiau. Lo pase se lea. Ia le suma i awa ia apa. Ia he poi. Magako wao ma SMS. Engkau sekali fokam. Ia fio mai ia. Ami kuat. Oleh mampu ia fio mai. Lo pase se lea. Sunga ia Johnny Salesa. Oleh class captain. Engkau ia da fio. Lalu kama ia mai se fuamak lau ke pusi dia ia ni mamaru kako whaingaruenga kako ki whaamaru dua i se kao whainga ni sosa ieki ia walo ko pa ia walo ko umana wafo ino ko wafu lelea walo ko wafu si wale kua mono mfingano ia akako whaia kala whai i whaleana pau ia se kulo ia aio i pēa ale akako whaia whasoro leo saangi me fo kako au whawhiwhia mai si leo ia e wawai ai fo o kako por kalami ia mai kako o kumu o Samoa apa mas kako pak ia Samoa o kumu ia se so mai mahawai whamamole. O kele lana kako kau mawhkanga whamamole. Ia mai se foi kako olo ala kako numero uno kako laulau kako au makua. Whamamole se kako mako mauko. Ungo kako laulau ia whamamole lava yawa ma whalawa. Mole ka kames ka ko musika le fa mole la se ka fa kan o ki ka mo ba sa mo yo lo ke le ka ko ma fa pe fa lu fa ko fa ia la finka o le mo mo ka ko was ia ma fa mo se se ye ki va ma das
Palestina, kala ko pis.
Yeah.
matua ya alfa o le nā fō mautu atu pāsese o wha ia o la alfa le alfa. O le tina mane to matua o la matatu matanga goma tina matua ya mane ele pa ala mane ala alfa le associate o la ole tamama tuwa le ya yota atina ya ile tala le bali na ole aso to sayete e le bisi o bisi le tala ana fa tala le ko la ko ina ole tala ma le na aso sayete o mo no ma sese mana ya fa le o le tuina ya yo ala mapela a o to mata tuina le ala e mama o le ai sorry a le society e tawala a ba stoina o le ali ala mapela o le ala fale a society tamama tua ya penipea manufactura ya tatu baada ya iso tatu tamama esawa so semia society ele fiti ya kufuga ele na mahiti la ana esawa penipea o pasise madelewa ya familia. Right. Tupai mta ia olketekana ya tatu hapo tupai na leo na mambo ili tatu mambo ya society iwe ya uwewa yetu ya tuwa yetu tunaona alistalana leo ya tegua le fifieta ayuka tupai mamuta o le tusia madalego ya fara ya matai suma ya toroa matina ya mua patai tayo pale na toka mtatu wale wote tano ndio maafwa unafuata wengine na ile ya sofato mo tota maati na mtua ndio pasise malele na fanya mai tatu na ile na society kinzilana Sabote Masuala Olitamata Eseta Sutani Atawala Kamima Vya Ana Sinola Afa Lima Wanaleba Matuta Ai Walila Alfatawa Litamata Matu Walalis ayeni aso tatu tatu tele tatu to mausi ya mo tatu to
Thank you.
Vesina, yana lea tatu mafuta, ile aso tata matua, ole lao mtu watu mpasisi, ya lona fala, Vesina.
tasi la whakiti atu. So
Yeah.
sumai. Ole a tau au na alo wharu pena. A umare pena so o mai mali. Mali leke o na asera. Re pena ia sumai o whakamori. Pastor ia ua pasi le aso tama. Ai mana tua lo sua e la wiki ona. O lau le ala whare a misa, Pastor Misa. Tua na ia pela. Nau suma le awa o se tiu o la mea alo whale a se kāna se pese se mono a tamuta. O la mea alo whale a se tiu. Ia. Suma cacatuina Anita o Machoka ya da Machoka ya na no fale ana ile society mo oi no le aso tama la na
Sunga Fatama Society. Pusa Teo. Pusa. Ya. Nah, lupa dah pusa muda sucama. Tiafa. Tiafa boleh mau tu saya. Yeah.
tātou tauvanga. Awane whatala le tātou tauvanga. E tō mai mai le I tai hele te wafau mai tua I mea. E taui ai lo ta lia mala awatu al taitai mala awafisa. A whaina I whaafafonga le le onga o le nei tauvanga. O lona winga o nai sāuni mai ai. Ai, whapea le tātou. E uma no tātou tauvanga. O tātou whakasi. Ia o nai uma I o. O le whalitua ia ua. Whalitua ia. Ia ene. Ia oia la te. Oia tō le tātou tauvanga. Ia, o sira ia. O whalitua te taitana. Ai sauni mai tātou whamomole. Sauni mai tātou le awafisa society e o tō wanga le pele ai. Ia, mea leo uroa le sai le awafisa I leo I oi. Ai uia lea. O ai leo sauni. Se tāma tātou pese whamomole. E umalo tātou tau wanga laua tōngi. Taualuma no. O le taualuma fo. O le ani mea mai lau tanga. O fia o le au ofisa. Ofisa se. Na macho. Ele vai se o
Our last one, last contestant of today. It's a mother and a son.
le mata la tanga fa mo mo. Ya, tama sato pese fa mo mole. Tama sato pese. Let's go. Not running to the floor with switches, yes. Gonna come at you now. E tutulu ma ima siva, se tato ma aya ki ai. Pe sa o fai unga le wa mai mai o pe le ai. Tama la se pese so se pese a. Saulo tato pese, suita va mole le tanto. The question is, who lets the dogs out? Who the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? The party was nice, the party was nice.
saunoa I tātou sui tau vā o le afiafi nei. O le wo umia le pepa na au mai o I Famsino. E lua tātou le ke ona I le aine lātou sui tau vā o na whātali ma a Sarah. Ia e manino ala ai 5 tātou le ke ona. Ia o lea na o sita I le tātou tauwana. Ia o le ke ona na anu le lātou sui wa maua tūlanga 5. O rapea! Iaia! Tina matua ia! Se ia matu le pe me alofa le a pea wa e maua tūlanga 5 le afiafi nei ale ia pea o le sui tau wawa na maua tūlanga 4 se pati mai o tau a pe me amina e whakatua ia ni tawa wa e maua tūlanga 4 ni tawa o lau whailonga na o le ke ona wala tau maua tūlanga tolu wa maua tata ina mtanga mera mai le ke ona levi ka mate pati matato ala whano loa o le wala watu tolu o le tātou tauwana a o le wa ia maua tūlanga 2 toi titi a mua tūlanga 2 le afiafi nei si meona tau ili malwhakatua si meona tau ili malwhakatua ia lo lua whailonga la ili ia pe ia lo fai atu o le tātou tauwanga nei ia o lea sa o tala noa atu ai tātou society e le whapa ole fo i sau whamataranga ai ma mātou fai mea alofa i le ke ona na whatari o lau tau mea alofa lea unia na le stoutu saura o lau tau mea alofa lea tamara o lau mea alofa lea whaftai le tātou whamoe lea so e seta o lau mea alofa lea mai society a Queenselani i lo awai mai i tātou mawhitanga lea so ia whapea lea
e to alua tātou whaamasino le awhiawhi nei. Se mai se se pati la poa mo e mo ma whakua. E o lua mea ala whaia. E se tātou tinale ia lo mepa le tātou te mafuta. Lo mepa o lau mea alofa lea mai society ale mtanga benga Queensland. Avela ia tau ili whamamoli. Ia avea whaoatu ia lo mepa. E tātou mtanga benga lea whiawhine. Watumua i whiawhia. Au afo ile la fa umar tātou aso. Ai whapea. O nāwa tau au atu. Mea alofa mo tau waka. Ai a whawhea li tātou. Mamalo tātou society. O whai mea alofa. Lea ofisa li tā haluenga le asome. Mo tātou society e taitasi. Tātou society a tātou le keona. Le keona a Sarah o le tau mai alofa le. Pati mai a Sarah. Pene amina. Whaftai tele lava mo langlango ina tātou ngalwenga. O le tau mai alofa le. E ui ai na whatau waka. Ai taua ina taua ne ai le tātou mawhitanga. Tātou leanga o tō hō man mālo o lau tō mea alo whalea. Leri tālo whai. Leri leanga o laua wa mālo ia. Ia tō tai tō ina le tō mea alo whalea. Reo pena mālo reo pena. Malo manai a tele ana o whai atu e tongi ni ia te unga tatu malo o to malo le pena o to me alo whalea. Simeona e kale si o leo ngalue a te mine e ngalue ama whai ale mea alongo a siu leo fai fale leo le ile tai o tātou to sai e te mtanga leo whaftai Simeona le tō lamlanga wina o le tātou ngaruhe ngā wha society a le whiawhine le te leni a mātou upo e e se taimi o na whai u le li saunoanga o le nei a whia a tātou whiawhia o le a civil society le awhiawhine e taua lunga ai no tātou whamoemoe i le aso. So, ia lewa mo fia siva, lewa ngalo na whatari. Na whatari, te o lea i ifto ngalo whale, ia whatai lava. Sauni masato pese whamomole, le a taua lunga tātou whiawhia le awhiawhine ia ona whai ulo lea e ni saunoanga ale au whai ngā ruenga ia male tamao le tātou society ia sauno tātou pese.
e no makamangaku e leho e wha mia sa mako wha kalana mea fiafu e whai o uma o masa moa apu e le sunga ni kai so se e whai o mako leo e wāle kako mawhaka ia o maua runga ma o maka ngō fie ia wālo ko pa ia mano ko mamani ia mali wha mo moe o ni yaso so sa e ke fiso soani e whai o mangaku o leo o le lafo ni kaulau mea ua sidi ofi foi le seunga mo wala lafo foi o savili fa mo moe le yas fa pikoa mo le aso so sa yeke fe so soan e ia ia no mako mangaku le pai ai o fe nga ruenga fa pe foi le mawalumo le yaso mo kato mafka e mako ke fa marua e ia foi o po masaki ai no kato waku o ai le kaukai poko, o ai le kaukai makapalapala. E ai le kai le ato ai o msa. Ai e le o mako mangaku, o le ase kau mawhainga, a le soma i le kaikai so sa ieke, ma le official so sa ieke kako mkanga luenga. A wala ko pa ia ma lo ko mamaru, o lo ko wafu le leo, o lo ko wafu sisinga i kukongu, o le whiama ngā ngā rea kua. Ia pau a se kau mawhaina. A wāre i ku o le whiama ngā rea kua. Mā kou kakalo, ia whāpeo whamamuia rea kua. I ringe ia whiafi mar kākou whamoe moe. Whāpeo mai ei pea, o ngā ngalilei sunga i kaikāri, maisi o kākou māwhakama. Ia male loa loa, o ngā warunga o paia o gei asu. Ia maisi o kākou whamoe moe. Ia sa mako wha kalanga le e fiaf ia malo mako nganga wha roalo whafkai Tatono le fiafi ua fitau I foi fola me o le au. Mone se whawhenga Pastor Lano e la le umis whamtalana e mai tau atu a le tale sena so tātou martana ua la tātou ia wha sau maua tutu maua e o tō sāna whainga o manu e le so. Ua mai tau tu fōi leo e whamatina le tātou aso le manua. A wea whanau whonga e sua le tawina vena e whanau whonga le nai tua le tātou tāna wega. E te tūrua ua matua mā te tiki ane so matila. Ia lau tō tau whatupu ma lau tō tau whantamari. E sanso tani sau atu se tasi lau whaidare I sau rama ma whainga le so pe tingane. So atu le toina e le se pena lau. E ole malese na tu malese na tu. Na o sina leo la vetoi ina whaitaune. Le maau le mani musia. Lo tongo ia mai lalo le aso rafa sa patoi o le tu. Mana so mai le tau se iau o mai lama ni sui pe o le e sau mai. Le whape o pia atu pai e tai atu pai e tai ale whapuina omino au le so o le ina vasa mai atu whape akina ia le atua por ia matua sa whaua mai so sia mai le gana e whamangiela o tō fisa a vena no tō me tāna e nisi e fō mai ma manato ui mena le tas nā tō te maua lo tōno tō peo le so e ere manatu e le se te taso tātou whaiina le so
o tātou manu mālo mai le so e ala I whaafiafianga e ala I tausamiga o tai Iesu o lau whaingaronga I la tai mai wa launa rei ai mo mātou maana I la o tō tāpe nganga ato toa o na whaapena se whaamtalanga me tūna a velo le whaingafonga tai tai tāla rea su tai tai malmamano mo tāla rea nā tāla pe fo tala ato ma to te fa pe ato I so salete ia lo fo le to fa maria ia sau fo fa fa ana fa munelo yo to abo le ngato tino a ia si la le ngana a wali ato ma lo finale ni wana na tu sau fo no malo lo fo no le na tanga to ia lo fo le to fa munelo le ta mo so na to fa ma le to fa ia mai le to a wale tua malona finalo aya e tua lalo fa tua matos fa pe fo sa finga I va sema wa ona tu pare finga la I tu na awa fa pe fo todo e carecia anga le leia tu ma fa ni e tu suga ya wa sa finga tina ta ma tua e fito todo ya leso ya na le sa la tu put sa ta la tu tau fa va se va a wasi aso fa pelei ina ia tunatu no ao ta tolima se me alo fa tau la no fa tau ndani ale o ta tu sila bio le so fo le ina le tua o le mata ta so sayete mai mo le mamos ta mati na ma tua ia fa fo loe le tolo tu so fo tru a wala to fatu I tos I tomo le fi au na le ai o mafanga le mo le tu fa ve loto le fu wa ni ye to a wa tu matila ma tu ma le o no le tasi loto e ale na tu fatu le tosi tani tu na to la fa ga ve le sa mai le na to to mu ta ga ve ku se ale a o le ga ve na sa go to tasi se ma to le la fa sa to su si mai sa ma to tu se ga o le tau ta bali ya fa ma no ya ave aita pe upo e masaila tu ai mai fine mu le tua tanto te balana fa tasi ai e na to le so mata a luar fa mo ya le tua se ma to tala fa mo le tele la le tua to e mo tanto ma fa tai ale fai minuta to si tano tamo so te tenta lena fa mo le fono ta lena I le ono le fia taiao fono tanga luenga I le ono le fia taiao I le ave mal faralo ya e risamba le lai tu societe e fa pe fo il fa tama e kai nane le su atu su mo fa fe ngai ngo le societe e le to ya la si si fa mtala ne si ya o la wo fa afta ya tu to I no tanga luenga o le ya so ane le se no le a lo fa ma le au te tai o tato tai e le fata unuina nei fuafuanga uma. Ai ia se vai la awa mai nei aso. O le loto fia. O le me putisiri na ta ua. O le loto whana noa e mamango e iwi. O le so e uina tātou sae mata o le itu. Sa tasiva I vavalu no malanga mai ai o te taitanga luenga I la lo. Fono I nei. O sa o leo siva I nei, te lo leilo e lisi o to, a e o fono komiti awa, o te ngia ia o komiti awa. Ia o ina la no o le to e fia siva ia, a e lise mea le anga le siva Samoa. E le anga, e le lei, a ia o vatuloa, ia o le lei ia ma, a mailo ma isi siva, e le fitau I tono le tapula le tua le so bata mo fie le o le fia o le vaila awa marina ma stasi tangata tamaila o le tele o la ata e malingi ai o mata sau e fafo le pressure ma le venga fa pena ia te ia ma mo o ne yaso wa ata o uma pusata ai o le tāua o le vaila aua ngā lea o le whai me fia ai whai me fia e te ese le tāua ai
e whai mea o ono se tulo ia elelele ai whai mea fia leo le so o tātou fia whata se sao sauanga sunga toina mana ro ma tātou nei mea uma tātou te whaia e le ono tātou a le lamano ina o le ngā ruenga le tua Esira Elisa ia o le mea siri nā so sa ia e karisia e lango ai a te oe le whatua e mise ia mata mo whina mata mai a nafi mata mai a nafi fe au le sona mai a le tai au e o i pe sema se ese mata mo fio o se karisia e whai mea fia ai whai mea saulia whai mea le lei whai mea fia mo le atua ma lona finangana se yo mai ai le fiafi mana ia o tolokalame la tō mai ia na whaia tolokalame e ima sisi o tau e whaoreina mana ia i o tolokalame ia mata mai ai a veina ma se ulata ia ai whaftai e tā ua o tolokalame uma e whai ma le sona ia i tā tutsi fio taimine taimi o tā penpenanga taimi o le ea i uma o tō ulu mai mau kai me koi kai risi uso atangata mai mau kai me ki koe whebomo ua iai mai koe whaaloko lua mai mau taimi taimine la fo ia tolo ola e pule le tua me iaso te le senu atu velo leo whamisui o sunga le te tanga ruenga ma leo whenga leo tua ma lia o mātou loto Awa le vai lawa ngale o le loto fia. Ia ia le tua fo i vi inga tātou tai. Tere na wāo na alofa ale a tātou mea mo whaia moia. Whaftai fo i le tū ia fale ma e seta ma le nai tū o le kofenis fale. I o fōringai o le tua te suma, i o fōringai o le tua le tū na tātou ngā ruenga. Ia mas fo i e seta e ue no so sola alu ese ma le upumoni. Ia ka whewhea ia i nai tū, mori atu le ngā whaaftai, whaaftai a rātou uma o ai le tā leni le maua e tātou tina. O la ei, tele mea o le la ei māta mo fie, tele mea o tō mātua nai tu te au le lei, vi ia le atua veina, nā lawa e te beautiful, ia foi tēli inga mal whaaftai le tātou tai, o apo, oi sole. Se o kere vai au sa pakia mafia leo vai au ria fiafi. Ia, tātou whamalosi ngā ruenga le tai, whatau waina no wala wina. Mai o whiawa le tōl, ia tāua nafi. Le sia ngā o te toi whaloto lua, i le aia ma se maua foi sina a whamea. Le ai ma se me tasi e te maua mai le atua, pe ai whaloto lua. Pe ai e whi maua wai. Pe ai e tō muli, ai o tātou ai atu a tafa mai ata. O pupu vai wā, tā pena ro ai. Tā pena ro ai ma manau whanau. Teimi whaitā o mai, ai siri sa mia le aso e fio mai ai le tai. Ia eris familie tue, mau peale tō whai atu. Ia ua ia nisi aso so sa iete lumanai. Ia mes foi ia le whatamā, ia tēnā ne foi ia le sunga i le whawhengaine. Ia tue whātū mai e le tua i tō malu. Ai le i tai umana na ngā ruenga. Tai pasta sui, le sona nafi. Elisa mo lau, polo kalame mata mo fie, i wa tumu aira utu. Le lau usauma, mo whaalomo mo vai leas, o le vai la awa ngālea, o le loto fia. Tele tau maftanga. Tele tangata e fia tau mafa. Tele la homeless. Ala rupu le tua. Ai mo sa ini ma le tua. Fa popu me uma ya te to. Ia o to sia mio e biaso. Tele na wale lo fo le tua. Ai sia fa mo mo le tua le uma. Fa mo via le tua. Ia ele na ngani lei. Ta perfile lima. Tua ma fu a sina ile so. Ia tai le tua lo tu sui fu mo sia ta to ola. Ia tātou
Whailoa i le afiafi a tai au. Tārono. Tātou ngā ruenga. Tasi le tangata e sere tele o na tāle. O le whaiwhi au le tuita o ngā vale. Au le matua tāle lia o tangata. Au le saufo i o tangata. E le whatanga sau. Sau uma ma mea uma ni saile lalaki. Sau uma. Ai a saufo i tu whale ana. Lua na e karisia. E o te le seru atu. Tangata na ua e le tio ftalai Yesu. O le mua e vea mulimuli. O le mulimuli e vea mua. E tātou maua le tātou whaftai a safi. Le seru atu. A tau a lewa na lotu. E whaftai le lofo le atua. Le whamaino lo soifua. Ia ua le tautuaina o le atua mara whiangari. Ia whamania le atua talo mai mo Pastor Sue. O whatu ia Pastor Sue se ailau me tau mafa. Tele mea nga oa o whaare tonu eiro whatu. Lau te talo ia maul maa rosi o le lei au auna. E arani whaare tonu o pēha. Ia. Au le alofo le tua mauna le lei tātou maua i le whai wale la whakatalanga le upua Yesu. O le mele loa i o so o tō i o tō whiarwhani. E a mata tua i nei a whainga ruenga whaiwhi au. Awa. E le sau se manuia mai lalo. Sau mai luma. Tātou maua le whiarwhani. Pea no whai atu, awal mai mōlo teini. Te hita i se uso a tangata. Pea no whai atu, i tātou maua le whiarwhani. Tā pena i tātou, sā mia e aso e fio ma i e tātou. Tai, whamania le tua le tātou ofisa sosei. A meisa tātou a mene mo sosaiete. Upu a mene moni mo whamao. Moni mea te whaia. Whaia moni. Lea wai loi le so. E siri atu e whaatinonga se mea. I lo upo e afe. Te whiu e te whai atu e te alofa e le whaatino. Mai maulo teini. Lea wa tātou tu lata e teini whaita. O le whaatinonga re nā. Rāre te leo o whaatuatua e leiso alofa e mai maulo teini. A pena le so. Whaatino society, te lei lope e tātou te au lia e la te sanfou, e aso society. Au le so, o le waila o ngare nā, o le loto fia. Whai me fia lea le karisia, whai me fia, pulare ma mafa, me le sona, whai me fia le aso e nafi, ma aua tātou te wha, loto lua, ai tua tā pena lo wā, whitaiai ma sou, tangi. Ai siri talatu o le soma ma tangi sulang o lo i ai le file mua le tua. Le aso e fio ma iai le tātou. Tai. Na lua lo whamatalanga whamaro Pastor Misa te te ino tātou ngā ruenga. Whamaro te tai ngā ruenga. O le mātu te talo iai le hangare lei o le atua e lau song. A le aina. Te nane ia lau whai ngā ruenga whai whiau. Pastor Malo Longa whaafteu tātou whailoai. Li ia na matai. Le o ngalo o i tāu sanga e maisi whai Pastor Mau ma sa fiu. Le tono le nemi tā ngā ruenga. Ia vi ia tātou matai. Ia o whaamatalanga lea le fiafi. O lau tāu sanga. Whao ngā me tau mawhoro toi. Tele le tangata homeless le fiai. Ave fale whaonga. Whaonga le lei. Hausta wati a te o tō le whamangianga le tō e tono le sistek. O le sistek e te tusa ma le Remnant Church is known as sistek. Remnant Church. A whaiti le te tono i pera tarana. Remnant Church is known as sistek. Mafuanga e o awhingata tū wale ngālo wā se i o le aso e fio mai e tai.
le sau tanga tire sau tono lotu nei o ai malepe mo lotu o ai o ainga ele está mai malepe na malepe lotu te sima valima ara no fai na te talo ile tua fai misiona te tai ao kilani to tapu members aisa a fai auta to mare tua o ai se fa sanga ta mai e fiafi te watu ya te uto le vai na aula mare na o lo loto fia te fai ai me si lewa tato mo ne ya no tato te fia fatasi ai ya le umane nei te usanga tato te le lope tua madia o tato te talo ia e famiglia na tua ia la tato basta mi sei ne te fia tato tu lai fatas ia la tato tato pesedea o Yesu o te tai o te le tu mulia mātou tau te nongare nai me aso. Au mātou savalia te teimi o whaingatā ma puapua ngā ma le whatanuina o le waloanga o ero mātou atua. E te langona lava i le fiafi le nganga o le fiafia ma le nganga o le whaaftai. Whaaftai mātou au nei se atua e te le vave tene no alofa. Au louto sae e tere ni se mai. Whaaftai mātou au nei se atua mi atonu. Le atua marosi. Le atua lo e si la fia mana onga o lau whanau. Au mana mātou whaia se mea na mātou whapeatu ia via o ero mātou atua. Ia awa lava ne ia te mātou. Awa lava. Wao la fio e o ngā renga. Peo na iai ne fiafi mai ai lau o na te tai. Se o lava i se toe tamatama. Wa tau lau o le whamoi moe. O le whamoi moe o le tau nuu o le la au o le soifua lea. Wa whaiwina manuia. I le awalofa ma le au te tai o oe na mātou na tai. E uina tere na mātou fiafia. Pei tai le ni a whai wa oa wa le tusa ma tapula a lau fio. Whamangaro lau whanau. A le wailawa marea ia te mātou. O le loto fiafia. Mātou te whaine fiafia ai. O mātou mau le wheara whaninga moni. Ai sili na tā pena ma sāmia mātou. I le langi i le ola e whāo. Mau whamanuia ia Elisa ma le Societe. Komiti. Whāta mā lawa ona ia pasta sue. O nei puno kalame ana le se anoa la fio. E le ma whaia ma whātau ina. Alo whanau na te tae pasta misa ma le aina. O i mātou uma. O lo mātou tutu ma lama ina. Ma vea mātou umo i poutu o la upumoni. Mātou te ole i la fio whātu mawina i mātou i a te oe. A vea ia le matanga ruenga mai ke nese, te Townsville, Kingaroy, se yo mai Brisbane nei. O se matanga ruenga i te fia iai. Se matanga ruenga i whaia no finangalo. Ma le loto fia. Ni o mātou whale tonu, sa mātou upu, sa mātou ngana i nei aso, mātou te wha maua na watu, wha mangano i mātou, wha manuia i lau e kāresia, wha manuia i mātou a inga wāsia si mai, vele lātou mafuta whatasi mai,
o se whaamianga ia te mātou. Rea ta apela whanau, ia lo wana I lei. O e se moe while mure nei poe, toi whafo I ari inga I aso a taia, tō maulo wana le lei ia te mātou. Ia vi lo sua wha, ia vi ia lava oe wha, walu e wha lava. Baika. Ia mo ka ko fa mo mo I mo mo I aso. Hip hip. Hip hip. Hip hip. Vai se kasi ka po mo. Hip hip. Paro va ficar fa mo mo la ma ya mo fa lo alo. Ka ko de ke o ka kasi.